Ebi byagambwa eriizooba obu abajwekyerwa okuruga omu ihanga rya Netherlands hamwe na Kenya baaba bataayayiireho aba Joy and Family Demonstration Farm omuri Kiziba Sheema Municipality abaasingire empaka z'obuhingi n'oburiisa emyaka mikye enyima. Amazire kuhereza abantu atagukira n'ekiteekyereho omu ihanga omu. So omuntu wakwata efuka yaawe wahinga nekiro waaza kugira ota waaza kuza kuteereza akasente k'okwezi. Kandi waaba oine eitaka ryawe oshemereire kuba oine ebintu bishatu omu maguru ati oshemereire kuba oine eky'okubanza oshemereire kuba oine orutookye, ekyakabiri oine ente yaawe, ekyakashatu oine omwani gwawe. Ya expo zituyambire munonga especially harvest money expo almost kuruga etandika buri mwaka nituba nituzayo etuyambire omu ngyeri y'okugira ngu tufunire emikago y'abahingi abandi twayongyerwa okumanywa kandi naitwe twagira obukugu ku barikutuhika at times batuheereza omugisha tusheyaringaho information na knowledge na n'abandi bahingi. Joy Mugisha, omuhingi orurangaanwa naagira ngu omu buhingi aihiremu ekitiinisa ky'ensi yoona ngu n'ahabw'ekyo tihaine ashemereire kugamba kuba obuhingi n'oburiisa yaaba bukwatsire gye. Nk'okuza omu kuhinga bagyeta abajungu ngu ni dirty game ahabw'okuba n'omurimo gw'oburofa tokayeyagara but nyowe Joy nobwo okundeeba mpiisize eihanga rya Uganda ekitiinisa ahabw'okuba obu bankwasa ebendera yaabo nkagitwara Netherlands nibwo namanya okuhinga ku kwine value nkagaruka nkagibahotora ninza Kenya mpindukire omushomesa wa Kenya ntandikiiseyo ebitara bishatu Hati aba Kenya boona ku nkuhikayo banteerera engaro nk'ez'okuteererwa ba minisita. Bamwe omu baija beebembeire tiimu egi basiima omukago gwa Uganda hamwe n'amahanga agandi na munonga omu kutunguura eby'obuhingi n'oburiisa. So what I learned from here is definitely the bookkeeping. I think my farmers in Vihiga County they can still learn a lot in terms of how Joy is really carefully documenting everything in terms which farmer has taken which variety has brought back what were there any problems was it doing well also the way she's observing a lot of things in terms of pests and diseases. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.